On ne peut pas parler. On sanglote. On s'aborde sans se connaître. On tient des journaux à la main qu'on ne lit pas, car l'œil de pleurs bénis déborde, et chacun sait par cœur le bonheur surhumain. Le regard au regard s'accroche. L'on échange un hosanna muet qu'on voit chanter dans l'air. Plein d'un délire pur, Paris est comme un ange que d'autres anges ont délivré de l'enfer. Le palpitant essor d'un peuple se déploie, éperdu d'allégresse et de fraternité. Et par le noble éclair de l'unanime joie, tous les visages sont frappés d'éternité. C'est l'instant immortel. On respire une cime. N'ayant pas de parole, on se montre du doigt, sur le journal, ce qu'à nos grands soldats on doit, ce sobre bulletin du généralissime, où 2 mots brillent plus que le soleil d'été. Victoire incontestable. Ô Paris dilaté, après ces jours affreux, de ton âme étouffée, ô France immarcessible, ô colombe d'amour et de digne douceur, France, tu es sauvée, après le vol funèbre et hideux du vautour. Malgré l'ennemi noir qui s'agrippe et s'acharne, nos soldats de 20 ans ont vaincu sur la Marne. Ce n'était pas possible, et nos enfants héros, ces petits qui chantaient comme des passereaux pour libérer la France, ont vaincu l'impossible. N'est-ce pas? N'est-ce pas qu'il est surnaturel de transformer ainsi de l'amour en miracle, de n'avoir plus de freins, de n'avoir plus d'obstacles, de ne savoir plus rien que l'ordre essentiel, de ne discerner plus la mort d'avec la vie, dès qu'il faut du malheur nettoyer notre sol, et de nos cœurs sans voix s'épanouit le vol d'un tel hymne d'ivresse et de reconnaissance, de consécration et de félicité, que l'histoire aura beau, dans toute l'apparence, l'avoir connu, surpris et l'avoir écouté, elle n'en pourra pas transférer la puissance. Puis le soir, dans la fièvre encore de l'honneur, tous d'un unique élan prolongeant la veillée, la gorge se desserre et l'âme émerveillée peut exprimer un peu de l'immense bonheur. Avec respect, on parle à son tour, on détaille ce que chacun a appris de l'illustre bataille. Tout le monde dit « eux », personne ne dit « moi ». L'héroïsme se sculpte en cette heure éperdue, et bien souvent on a l'haleine suspendue et le cœur arrêté par un trop fort émoi. Mais même quand on meurt, on sait qu'on ressuscite. Les récits flamboyants se pressent. Quelqu'un cite « Sûreté du devoir que somme l'idéal, la parole de Foch au quartier général. Aile droite enfoncée, aile gauche enfoncée. J'attaque au centre. » Il dit aussi « On n'a perdu la bataille que quand on croit la perdre. » Il dut, ayant dans son étoile affermi sa pensée, au-dessus de l'espoir tendre, annexer d'efforts, car la sublime foi sut convaincre le sort. Et, tout brûlé d'amour, un autre encore raconte comment Gallieni, l'idée exacte et prompte, mettant dans des taxis des milliers de soldats, qu'un coup de son génie envoyait au combat, sur les champs ébranlés redressa notre chance. Puis, le défi gagné, ce dévotieux cri, après avoir sauvé leurs morceaux de la France, des soldats délirants embrassant Montnouri et, rompus de travaux, exténués de gloire, dormant sur le sol même où le canon s'est tu, croisés de la justice, archanges de vertu, beaux enfants innocents veillés par leur victoire, victoire, mot délice équitable et béni. Et pour celle qui vient de nous être accordée, l'épaisseur d'un cheveu sur le terrain cédé, qu'un seul soldat bougea, et tout était fini. On frissonne en songeant à cela, on adore, on réfléchit, on rêve, on compte encore comme le ciel devient tendrement ténébreux. Jamais on n'a senti qu'on a l'âme si grande, et sous les astres d'or se tisse la légende. Ceux qui ne sont pas là, ce sont des malheureux.